Hej, z tej strony Hejtas. Zapraszam was dzisiaj do następnej teorii z Poppy Playtime. Jak sami wiecie, za jakiś czas ma wyjść Poppy Playtime Chapter 4. Chapter 4, który ma być podobno już chyba końcówką, chyba że twórcy powiedzą nam nie, jeszcze jeden chapterek będzie, więc teraz łapcie coś nowego z nowym jakimś antagonistą. I dużo osób się ciekawi, kto będzie tym antagonistą. Czy będzie to Boxy Boo, czy może Hagiwagi wróci, czy może będzie to Dog Day, który jednak przeżył, bo jak wiemy zamknęliśmy jego drzwi, a nie wiadomo co się z nim stało. Może być to też jakaś nowa postać. Jak widzimy plakat z Poppy z chapterze 3, pokazuje nam jakiś nowy park, jakieś nowe miejsce, które może nawiązywać do, uwaga, oczywiście Poppy Playtime Chapter 4, ale też może być to jakaś stara rzecz, która na przykład ten park to może być akurat Playker, czy też może coś innego, tak? Bo nie wiemy, co twórcy mieli w zamyśle. Tam też wiemy, że na przykład w niewykorzystanych rzeczach mamy mapę, którym jest więzienie. To jest dziwne. Więzienie w przedszkolu, czy też w fabryce zabawek? Może byli tam więzieni jacyś przestępcy albo pracownicy, którzy nie chcieli akurat krótszego odpoczynku niż 5-10 minut. Chodzi teraz o to, kogo będziemy wytypowywać jako antagonistę następnego rozdziału 4. Mamy kilka rzeczy. Mamy tak Dog Day'a, Hagiwagi, Boxy Boo, lub też sam prototyp. Może być to tak, że twórcy jednak jeszcze przedłużą grę o jeszcze jeden chapter, ale co jeśli wam powiem, że twórcy mogą przesunąć, powiedzmy sobie, o jeszcze jeden lub dwa. I powiedzmy sobie teraz, to mógłby być prócz prototypa jednak jeszcze tym antagonistą. Mamy 3 opcje. Dog Day, Hagiwagi i Boxy Boo. Co do Hagiego, ja mam oczywiście swoją teorię, że on umarł. Jego już nie ma, faktycznie umarł, tak jak Poppy, chociaż Poppy jest bardzo dziwna, bo mówi, że ja widziałam, że zabiłeś Hagiego. Jak ona to kuźwa widziała, skoro ona była zamknięta w klatce? Ona nie była poza klatką wtedy, ona wtedy spała, miała zamknięte oczy. To jak ona widziała, że Hagiego zabiliśmy? Skąd ona też wie, że zabiliśmy mamie Longlegs? Oczywiście tam w rozdziale 2 pyta się nas, czy ją zabiliśmy. My niby coś tam pokręciliśmy głową, a on powiedziała good, czyli dobrze. Ale z tym Hagiwagim to też dziwne, bo ona jakby mówi, wszyscy nie żyją, wszyscy umarli, wszyscy pracownicy nie żyją i tu magicznie Oli żyje. Też to jest dziwne, dlatego że ja wam mówiłem, coś z nią jest nie tak, ona kłamie często i możliwe, że ktoś jeszcze przeżył, ale jak dla mnie Hagiwagi nie żyje, jak wiecie, spada sobie w dół, w chapterze 2 widzimy ślady, futro jego i krew, chyba, że to jest kwiat Poppy i coś go wciąga, znaczy nie widzimy tego, ale coś go mogło wciągnąć do wentylacji i moja teoria jest taka, że Hagiwagi nie żyje po uderzeniach, bo jednak wpada coraz niżej i uderza wszystko. Prototyp wyciąga rękę i chwyta Hagiego i wciąga w wentylację. I to już jest koniec Hagiwagi. Faktycznie on nie żyje. Może faktycznie żyje, ja o czymś nie wiem, bo jeżeli Hagiwagi miałby się złapać, to wcześniej by się złapał, tak? I uciekłby na przykład, tak? A nie złapałby się naprawdę nisko, bo schodzimy naprawdę nisko fabryki Playtime. I co? I tam się dopiero złapał? A teraz chodzi o następną rzecz. Dog Day. Dog Day oczywiście przeżył, bo zamykamy drzwi za nim. Nie wiemy, co się z nim stało. I dodatkowo można powiedzieć, że przeżył, no bo przeżył chyba przeżył, bo w niego weszły zabawki, więc nie wiemy, czy to jest już Dog Day, czy to już jest Smiley Critters, czy to już jest inna postać. To odrzuca mnie od tej postaci w ogóle. Ona nie ma nóg. On nie ma nóg. To jak ma się poruszać? Jak on ma się wespnąć gdzieś albo uciec na wyższy poziom? On nie ma nóg. Tam jest potrzebna winda, rączka, więc jak on by miał się przedostać? Wentylacją? Ale dobra, wentylacją, ale zacznijmy od tego, że Poppy przedostaje się wentylacją, bo jest mała. On jest kuźwa duży jednak. On jest większy od nas. I on się przedostaje przez wentylację. To też nie widzę tego w ogóle, ale przeżył, więc może on się pojawić, ale nie jako główny antagonista, bo jakby miał się pojawić, to może jakieś wsparcie, może jako dodatkowy tor przeszkód, jakiś taki denerwujący stwór, który będzie nas łapał, może to być akurat to. Ale wiemy, że przeżył i to może nas zakłaniać, że wystąpi on w chapterze 4, chyba że twórcy nagle pomyślą tak, ej, kto to był, nie pamiętamy go, wyrzućmy go. I go już nie będzie, chyba że w wspomnieniach tylko. I teraz ostatnia postać, która nam się została, to jest Boxy Boo. Boxy Boo, który jest kanoniczny, który myśleli wszyscy, że on nie jest kanoniczny, bo był tylko w Project Playtime. W Project Playtime, który niestety umarło, ma być szczery, umarło. Jest to gra, która dead. Chociaż gra to po jakieś 100 osób, ale można powiedzieć, że jest dead. Twórcy są na pewno zdegustowani, że ta postać jest tak mało popularna i mi się wydaje, że oni chcą przełożyć tą postać na Poppy Playtime. Dlaczego? Project Playtime, Boxy Boo nie jest jakoś popularny, więc twórcy chcą go teraz przenieść do Poppy Playtime, dlatego zrobili go kanonicznym, żeby pokazać jego prawdziwy potencjał, jego jak może być straszny
straszny, jaki może być fajny pościg za graczem na przykład. Przepraszam, też mam zatoki coś dzisiaj i jakoś tak. Boxy Boo, jak pamiętacie, przemieszcza się będąc w pudełku. On czeka też na dany moment, tak jak prototyp, bo jak pamiętamy z Project Playtime może się schować w pudełko i czeka na ofiarę. To samo mogło się też stać podczas końcowej sceny, gdzie Kissy Missy została zaatakowana. Dużo osób twierdzi, że to Smilo Creator, że ona tam coś tłucze, to Huggy Wuggy, bo oni się tam przestali lubić i słuchać dźwięki, ale to też może być dźwięk Kissy Missy, kiedy ona się bije. Pamiętajcie też, że ona też jest Huggy Wuggym i ona praktycznie ma to samo, co Huggy Wuggy, nie? No i dlaczego Boxy Boo? Boxy Boo po pierwsze jest duży, jest agresywny, jest bardzo agresywny, co widzimy po kasecie The Hour of Joy. Jest szybki. I dodatkowo on mógł zaatakować Kissy Missy i pokazać, że to on będzie teraz antagonistą, dlatego że został zmarnowany jego potencjał. On został zmarnowany. Boxy Boo jest zmarnowanym potencjałem, bo wystąpił on tylko w grze multiplayer. Teraz na przykład przenosząc go, bo przenieśli go do Hour of Joy, czyli jest kanoniczny, pokazali, że ej, patrzcie, Boxy Boo jest w Poppy Playtime, nie? Teraz może wystąpić w chapterze 4 jako główny antagonista, na przykład. I może nas gonić, może być taki bardziej skryty, może nas atakować na przykład z jakichś miejsc, których na przykład się nie spodziewamy. Możemy iść, na przykład pojawi się pudełko, wyskoczy i nas goni, nie? To byłoby akurat fajne, kiedy na przykład to się dzieje, lub też spada to pudełko i on się wyłania, to też byłoby fajne. Ten potwór ma wielki potencjał na bycie antagonistą, pokazanie go w nowym świetle, potem jakieś śmierć jego, że na przykład zabiera jego sprężyny prototyp, czy coś takiego, bo on często zabiera części ciała zabawek, ale dobrze, niektórzy powiedzą, no bo jest ten cały ołtarz, zrobiony ołtarz przez Catnapa, tego całego boga prototypa. I tam jest Boxy Boo. Oczywiście też chodzi o to, że większe potwory z projektu Bigger Bodies Innovationated, czy jakoś tam to się nazywa, mają swoje mniejsze wersje lub też kopiowane są ich wersje. Możliwe, że rzeczywiście jest to mniejsza wersja, bo Boxy Boo oryginalnie jest większy, a tu jest mniejszy. Tak samo Huggy Wuggy jest mniejszy, Mobile Loglex jest w ogóle mniejsza. Czyli Bigger Bodies mają swoje mniejsze postacie i to wiemy, bo na przykład przed Bigger Bodies były mniejsze te postacie, bo na przykład Huggy Wuggy nie powstał od razu będąc wielki, tylko powstała jego mniejsza wersja. I potem powstały te wielkie zabawki, tak? Te Bigger Bodies i dlatego uważam, że Boxy Boo jako niewykorzystany potencjał, a twórcy chyba to się nie spodobało, że Project Playtime nie odniósł takiego sukcesu jak Poppy Playtime, to po prostu ten potwór zostanie przeniesiony do Poppy Playtime i to pokazany jego cały potencjał, jak on może być zły, jak on może być mroczny, straszny i w ogóle i to mi się bardzo podoba. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. A co do ostatniej rzeczy, czyli na przykład Kissy Missy, że na przykład Kissy Missy zmutowało, czy coś. Kissy Missy nie zmutowała. Dlaczego miałaby się nagle zmutować? Ktoś powie, że koszmarna Kissy Missy, tak jak to było z Huggy Wuggy, to przez to, że był, jakby to wam powiedzieć, koszmarny, to przez halucynację Catnapa, a Kissy Missy nie zmutowałaby tak, bo Catnap już wtedy nie żył, nie było gazu, więc ktoś ją tylko zaatakował. I moim trafem jest nie prototyp, nie Smiley Creators, nie Dog Day, nie Huggy Wuggy, tylko Boxy Boo. Boxy Boo, który jedyny jest pod znakiem zapytania, ani nie widzieliśmy jego śmierci, widzieliśmy go w Poppy Playtime The Hour of Joy. Na ołtarzu jest jego mniejsza wersja, zaraz ludzie powiedzą, ach, bo się twórcom nie chciało i dlatego jest taka wersja, a nie inna. No dobrze, tylko że były mniejsze wersje tych większych postaci przed Bigger Bodies. Jeżeli wam się spodobało i chcielibyście więcej takich teorii lub więcej filmów o teoriach, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a jeżeli macie własne teorie, które byście chcieli się podzielić, to pisz w komentarzu, ja chętnie poczytam. Do następnych odcinków żegnam się z wami bardzo serdecznie, cześć!